Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Dokmoka Police Station along naka checking kepadopon bom ahut aron ri pen capsule lapen cough syrup kenepdun long. Arkoi niphai kethom arni Dokmoka Police Station atum pen naka checking kepadopon bom ahut Guwahati pen kevang bom NL 01 AC 3022 dangkre hini a-truck along ORSL apple lapen orange drink kevan bom amotor along kiri kakuruk ahut aron re pen tramadol capsule lapen codeine relax CD pu cough syrup kenepdun long. Nayanmoni Barman Crime Branch ahin pen nangpachinidun atengke bangso amotor Imphal ansi keponji lapen labangso kenepdun long lake tramadol capsule 70,000 lapen codeine relax CD cough syrup 4,900 an nepdun longlo pusi nangpachinidun. Checking চলি আছে পুৰা কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টতে। চ' আজি প্ৰায় 11টামান বজাত এই ডকমকা থানাৰ অন্তৰ্গত যিটো নাকা চেকিং আছে, তাতে 11টা বজাত এখন ট্ৰাক, এখন নাকা চেকিঙত চেক কৰি থাকাতে আমি codeine, banned codeine, suspected to be NDPS codeine syrup 4,900, তাৰপিছত আমি ট্ৰামাডল কেপচুল 70,000 ৰিকভাৰ কৰা হৈছে ইতিমধ্যে। বাকী চেকিং আমি গাড়ীখন পুৰা চাই আছোঁ আৰু যদি কিবা পোৱা যায়। কেইজন আটক হৈছে? এতিয়ালৈকে তিনিজন মানুহ, দুজন চালক আৰু এজন হেণ্ডিমেন আটক কৰা হৈছে। তেওঁলোক ক'ৰ হয়, কিবা তথ্য? এতিয়ালৈকে ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, যিখিনি কিবা পোৱা যায় জনাব। ছাৰ, এইটো মাৰ্কেট ভেলুৱেশ্যন কিমান হৈছে? এইটো আমি এষ্টিমেট কৰি আছোঁ, এতিয়ালৈকে অদ্যৱধি আমি গম পোৱা নাই। কিবা বিশেষ তথ্য আছে নেকি আপোনাৰ? এইটো আমাৰ ৰেগুলাৰ যিটো নাকা চেকিং, নাকা চেকিঙৰ দৌৰাণ। Arkoi niphai pho arni Rek Rongker aningve Lunkan Amalin aphan chesik chedangpon. Lasonsi non kevangji Arkoi niphai pho arni Kohora Phumen Ingti arong along Rek Rongker aningve Lunkan Amalin kebiponji aphan kachesik kachedang chengponlo. Labangso Lunkan Amalin along kachepahephupon lake Langkiri Self Help Group ahin pen pusi nangpachinidun. Lapen labangso arni klimsomar lapen nirmarli atum aphan ason son kepathu haihui sitame pedoponji pusi committee ahin pen nangpachinidun. Tangte nelitum Karbi Anglong News apherangke Risan Ingti pen nangkelo abirta le arjupon ik sinang. To aphrangsi Karbi Anglong News kelang arat an sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Neli non dak nangkahumri lake Lakhai 26 Duarbagori constituency angkangpi arlo si nangkahumrilo, dak Kohora Phumen Ingti arong along. Lasi asengkan vang ason thakthak dak Rek Rongker alanglitum dak Lunkan Amalin sitame kebipon padoji pusi neli birta long lapen neli nangkahumri ateng ke lalo. Lasi non neli dak committee atum aphan si arjuponpo, lasi kachinilo je alam abangke neli non karju aphan neli bor-iponpo, lasi nanglitum nanglangpontha. Lasi camera person nangli la paklang-iktha. To lasi non neli dak committee atum aphan si karjupon bor-ipo, lasi nanglitum nanglangdunbom, neli arjuponpo, ai-tha. To aphrangsi nangli men chephan-iktha. Kardom, neli men Mongol Sing Rongphar, lapen nelitum ladak Rek Rongker tarik 5 January, laso arni nelitum aningkanvang pining pen ningkan 78 ne dolo nelitum la cultural night kebipon, lasi nanglitum Karbi Longri News atum aphanta dak nelitum nangkehumri pen chorolo. Lapen nelitum aningkanvang sitame labangso a-program nelitum dengponlo, nelitum Langkiri Self Help Group pensi nelitum labangso ajat nelitum Lunkan Amalin aningkanvang ta bipon. Ya, kalang dei. Tangte nanglitum labangso program kebi along pen nanglitum kopine kadure ba pine kasiksak ba lason pine katora lason son do ma ante? Labangke dolo, nelitum la ningkanvang sitame la nelitum local committee lo, la pining pen abangke nelitum Langkiri Self Help Group dak Kohora local committee pen nelitum kesengpon do. Lasi patirpiponlo he. Pini pining abangke nelitum Langkiri Self Help Group pensi patirpi. Patirpipon dei. Tangte nanglitum labangso Lunkan Amalin along kebiji labangso program nanglitum kedengpon, nanglitum enten lason nani rong pen chirung cherek chot ma mate lason angjar nani arong pen lason kirung dam ta pado ma? Oh, labangso ajai mek abangke nelitum la rong ta don tin kachirung ta do, lapen nelitum ladak ke okol Honghari nelitum aron barim pudet kalilo, dak Christian do, aron kimi do, ladak sonni sonthom aron do, la nelitum adon tin laso here asap sap sitame nelitum chirungsi laso ajai mek lapen bhara kethe keding along ta nelitum so choningri alo pi do, lasi kisuman kisuman atum alanglitum nangcherapdunji pu atum lam chak nelitum nangpi. Kalang dei, la rong mane kosonlo puji la songja atum chari atum pen la alanglitum along pen ta kerap kedo pulo ke dei. Oh, kalang, laga ahok labangke nelitum ladak local political leader atum pen chenglok lapen rong lo asap sup service klemdun do, lahai atum alanglitum anta nelitum chiningripon do. Alanglitum sitame aningkanvang ta nangcherapdunlo. Labangke nelitum ladak rong isi mate la jitu la leader pen chenglok sob ta nangcherap chetudun do labangke. Kalang di. Lasi. Te nanglitum labangso, non labangso program labangso lun kana malim nanglitum kebiji pu. Te ijovet aphan ma ason joni jothom ason kejong pon do? Nelitum an abang ke mane joni jothom pu an abang nelitum mane tangka alam do, khorsa alam dokok, lasi nelitum la ijo aphansi nelitum thik pon ik chotlo. Mane anerlo doji la jitu rong sarpimar osomar atum aphan khela biji lapen arjo abang ke nelitum cultural night bi pon ik thik. Te nanglitum labangso arong amen abang nangliphan pachini tha. Nelitum arong lake Phumen Ingti arong lo. Ladak itum Kohora Right Wing polling station Tripuri lo. Choro iklo nangliphan. Lasi ladak laso lun kana malim along nanglitum sitame heloving atum sitame kelang kangtung pulote nanglitum vang tame laso aningve ladak tarik 6 arni pusi pachini, lasi nanglitum aphan. Ingdeng kethom Football League Tournament Doloni Polling Station angkang kebipon. Football kepathu angdung kiti along Doloni Sarthe Teron arong 3-2 pen chepahaipon. Babu Timung asarbura amen pen football kepathu kebipon pining an ningkan kethom kepleng kepachok pura angdung kitipon Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Chekso Kramsa arong along Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung asarbura karlitang Ronsing Timung amen pen pining an ingdeng kethom kepleng kechok pura Doloni Polling Station isi Football League Tournament kebipon. Bangso along Chekso Tiger Club pen chepatirpiponsi Chekso LP School pathu aklam along pathupon tanglo. Labangso kepathupon mate kangpupon lake Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi arideng pensi ingpuponlo. Doloni Sarthe Teron pen Rajen Timung arong pen chedanpon 3-2 goal pen Doloni Sarthe Teron arong pen chepahaipon. Lapen labangso along kechengsi anong-e trophy lapen tangka 10,000 adunthu, trophy lapen tangka 70,000 lapen kethom anong-e trophy lapen tangka 3,000 anong-e pipajirpon. Non kepathu asonthotsi aningkanvang sitame lapuson kepathu abang biponverjilang pusi Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung pen than pachinipon. Lapen labangso along kachetongdun ex Rongkhang Mondol President Bimol Timung, Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi, Rongkhang LAMPS Secretary Babu Teron, Nijang Karbi Anglong Kurpho Dihin Rimbang On Teron, BJYM Vice President Hilarus Bey, lapen ari sangho atum sitame chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Ahoklo ilitum, neli pini ladak mate ningjelo, labangso Chekso LP School kapathu aklam along abangke aphrang phrang mate penang aningkan ahut abangke nelitum thekdam longlo, nelitum kejui sitame ladak vangbom, halaso ahut abangke ladak osomar atumsi football kapathu pu abangke aphi lamlo sitame halaso ahut abangke ball abangke theklonglesi, robap aball si, robap si ball selampo, lasi kapati kungkung, lapen ke plastic achet humpo, lasi sitli ari pen rakpo, lasi football kabonaisi ladak kapathuthu. Sitame pini arni an abangke theklonglo ladak kejapon, ove kimi pen danglok ladak ove barim kejapon atum mesen ajok pini ladak mesen mesen a player sitame thekpon longlo, lapen ke non kevangjilang ove kimi atum aphan sitame neli ahin pen pachini kangtung abangke lalo, ilitum kacharli apor ta chipi nangji, lapen ke kapathu apor ta chipi nangji. Athe kapathu ta isi e-ok epran aphan ta mesen atovar, lapen ke kapathu pen ta isi ilitum voreng avarsai cholongdun i-un. Athe voreng avarsai cholongdun i-un pu athe abangke neli pudamji, labangke ilitum defense ahin le ilitum ning hangdun pusitame, mate komane korte atum aning hang pusitame, defense ahin le dunji pusitame, kekat abangke akenangsot. Apot football kapathu abangke kekat le un-e pulote, kapathudun ta un-e. Lasi kekat chat-olo pulote, hala ball kelongdun ta chat-opo, lasi kapathudun ta ke-un-un. Laso atengsi defense along mate kopine force along punon, army punon, CRPF punon, mate kopine police along punon, ilitum ove kimi atum le sakori mate voreng avarsai choklemdunji pusitame kekat pen chenglo, ilitum e-ok epran ta mesen nangji, lasi neli ove kimi atum aphan choningri kangtung abangke lalo, ilitum kapathu apor ta chipi nangji, lapen ke kacharli apor ta chipi nangji. Lapen ke eson kachoningri abangke lalo, ove kimi atum, non abangke, ejahak adim abangke la drugs ahin chihung pitanglo. Lasi la drugs ahin abangke, ilitum ove kimi atum aphan kachoningri kangtung abangke lalo, ilitum labangso araki ahormu ringredet pen, ilitum kapathu ahin mate kacharli ahin ilitum paphrang pon asonte, neli ahin pen ning sampikji, lasi neli ahin pen ning aklong pen kachoro abang, kachoningriji pu abangke lalo, ilitum araki ahormu, la drugs ahormu abangke ilitum use-jedet to, pensi.